Iyo, nan magiah duo piak tadi tu, ah. Tadi dapat tu, tadi Pak Madi, yo, Pak Madi tu. Iyo, Pak Madi, Pak Madi. Iyo. Dari siapa, Mak? Dari Pak Berman, Datuak Dagang. Iyo, pagurau dari Seremban masuak aia talingo. Di acok mandi nan kariang, lah baulang pantun sabanta ko baliak. Tolong jalehan bana ka Pak Berman, nanti ulang pantun baliak. Berman. Bagaimana tolong dangakan, iko nan dimintaknyo, pajak nan mati tolong iduikkan, pado lapuak di kandang sajo. Tadamlah ko den di, dimalah dimayo, pajak nan mati tolong iduikkan, pado lapuak di kandang sajo. Bakandak akan lagu iko, bia kami nan mandanga, jikok buliah batanyo, bando nan di muko sialah sayang. Karano ko badan ade, bundo nan di muko, galak amen lagak saketek, sangaik manih tampak dek kami. Bundo nan di muko nama ko, bundo di muko, ado batigo nama ko, nan di tangah, di tapi. Ah, sabanta dari Pak Berman. Kalau pajak lai iduik ko angin, roda ni barangin dak? Dari Pak Berman tambah saketek lai. Iyo, dari Pak Berman, pagurau dari Seremban, batambah saketek lai. Iyo, kok pajak lai iduik, kan iyo bisa bajalan oto, tapi nan ban atau angin lai kini ko ndak. Ah, kalau ndak ado angin, tantu ndak amuah jo bajalan doh. Percuma jo pajak lai iduik dah. Tolong sana boleh, Tata. Lah timpi. Apa, Rai? Tambah 30 ringgit. Sudah kurang menurun. Eh, sabar lu. Jadi. Sudah Pak Madi duduak sabalah Tata. Pak Madi nama? Ah, Pak Madi nama? Sabanta dari Pak Madi, saketek lai Pak Dusun batambah 30 ringgit. Kok bado pulo pasan Pak Dusun, kok buliah pintak jo pinto, tolong Pak Madi Sutan Mantari, pagurau dari Kelang duduak di sabalah Tata. Ah, kok batambah 30 ringgit dari Pak Rai. Ah, tolong Pak Madi Sutan Mantari duduak di sabalah Tata. Duduak Pak Berman di nan elok. Alah, Pak Rai, lah nampak di Pak Rai tu, ah. Baco itu, Pak Madi, kandak buliah pintak balaku, apo kandak di nan lain. Ah, iyo, lah tago urang ka turun, Pak Rai. Madi, Madi. Duduak Pak Berman di nan pandai, badendang kami basamo. Duduak Pak Madi di dakek den, lai raso iduik mandi ang lamo. Ai mandi ang lamo. Sarabalah ko badan are, di ma mukasuik nak ka sampai, cando manjanti ati. Dari Pak Berman Datuak Dagang, pagurau dari Seremban. Ya. Anak sabantu jo Madiang ko, di Pak Madi ko. Anu kata siapa? Jo Iyo dari Pak Berman, pagurau dari Seremban, a bana nan sabantuak jo nan ilang tu, jo Pak Madi kini ko data. Ah, tolong carian. Di abuak kini, di mato kini ko, atau di badan. Pak Berman. Tadi. Nama bana nan sarupo. Iduang jo samirip bana, duduak Pak Madi di nan pandai, alah duduak apak dakek ita, wai kanai apak duo alai. Kawan, kurang baa, barasian mano ini? Barasian lah, dah rancak. Iyo. Koyak pun payah, abih sarua lah. Jadilah masa tu dunsanak sadonyo kito tinggakan dari kandak Pak Madi, pagurau dari Kelang sabanta ko. Kito jalang pulo kandak barikuik, yaitu kandak dari Dacirin, sarato rombongan pagurau dari Kota bakandak lagu Lego Puyuah. Salam salamaik pagurau dari Dacirin sarato pagurau Kota kapado mamak sarato dunsanak nan hadir. Indak basisiah jo basibak, indak bainggo jo bateh, lah samo di lingkuang salam kasadonyo. Tarimo kasih dari Dacirin sarato pagurau Kota. Kito agiah lagu Lego Puyuah. Tambah payah, ha? Tambah puyuah cubo lah.